Jadi dia bisa kita bentuk menjadi love seperti ini guys. Lucu banget kan? Halo guys, kembali lagi di channel aku. Pastikan udah klik tombol like dan juga subscribe ya. Karena hari ini aku mau review mainan yang lagi viral nih yaitu pipa atau pop LED ini ya, aku udah beli banyak banyak warna ya guys ini warnanya lengkap banget ada biru, hijau, pink, orange, ungu dan juga merah jadi dia bentuknya kecil kayak gini ya guys bisa kita lihat aja bentuknya lucu terus bagian sininya dia tuh bolong dan lampunya tuh ada di bagian dalam ya guys terus untuk nyalainnya tinggal kita tarik aja Terus tinggal kita tekan deh. Dia akan nyala seperti ini ya, guys. Dan karena ini siang hari jadi lampunya nggak terlalu terang gitu. Ini bisa kita tarik. Dan bunyinya tuh kayak gini. Dia bunyinya lumayan nyaring ya, guys. Nah, pas sudah kita tarik, dia akan memanjang seperti ini. Kira-kira panjangnya 60 cm. Dan ini bisa kita bentuk-bentuk loh, guys ini sambil kita nyalain lampunya tuh guys dia lampunya ada tiga mode gitu nah sekarang ini mau kita coba bentuk-bentuk gitu karena ini kan elastis banget ya guys kita bisa bentuk dia jadi love bentuk huruf-huruf atau bentuk apapun yang kita suka bisa kita kreasikan sendiri dan ini bisa disambung kalau mau disambung kayak gini. Tuh guys, jadi bentuk apa sih ini nggak tahu deh. Di sini aku coba bentuk huruf L. Terus aku mau bentuk huruf B, huruf U, huruf C. Huruf D, pokoknya ini bisa banget, ya guys, dibentuk-bentuk sesuai dengan keinginan kita. kayaknya aku bakal coba di tempat yang lebih gelap, deh, guys, biar lampunya tuh lebih kelihatan cantiknya. Di sekarang, aku mau coba tutup dulu biar dia jadi kembali mengecil seperti tadi nih ya guys sudah kembali ke bentuk semula ya jadi kecil seperti ini dan dia rasis banget loh guys bisa digini-giniin tuh guys lucu banget kan oke okay deh guys biar lebih jelas warna lampunya sekarang aku mau coba mainin dia di tempat yang lebih gelap mari kita coba oke okay guys jadi ini aku udah pindah ke tempat yang lebih gelap lebih tepatnya di bawah kasur nih guys biar kelihatan ya warna lampunya dan ini pasti nilai warna lampunya bagus banget. Terang banget tuh guys. Kita mau panjangin dulu ya guys. Kayak gini. Dan warna lampunya juga warna-warni ya guys, rainbow gitu. Jadi dia bagus banget kalau kita mainin di tempat yang gelap kayak gini. Warnanya tuh jadi lebih menyala gitu guys, lebih terang. Di sini kita coba bentuk dia jadi love ya guys. Kalau tadi lampunya nggak kelihatan, sekarang lampunya udah nyala terang, jadi kelihatannya lebih bagus gitu. Ini kalau kita bentuk, ini aku coba bentuk love kayak gini tuh, guys. Terus sekarang kayaknya aku mau coba nyalain semua warnanya ya, guys, biar kita tahu yang mana sih yang lebih bagus kalau pas di tempat gelap kayak gini ini kita nyalain dulu satu-satu untuk harganya ini murah banget loh guys nggak menguras kantong sama sekali di sini kita nyalain semuanya ya tuh guys warnanya jadi lebih terlihat dan lebih bagus gitu kalau gelap tempatnya kayak gini Ya, yes, jadi warna-warni gitu, ya. Lucu banget. mau nah, kita coba buka nah, ini, sama sekali ngebukanya tuh gampang banget, sama sekali nggak berat atau nggak susah gitu. Sekarang aku mau coba tulis atau bentuk mainan ini, jadi kata "love" ini aku udah buat L terus pokoknya aku bentuk love kayak gitu terus sekarang bentuk huruf V ini kita minggirin dulu ya guys biar lebih kelihatan terus sekarang tinggal huruf E di sini huruf E nya aku coba pakai warna hijau deh kayak gini nih guys bentar ya guys jadi ini elastis banget ya guys bisa kita bentuk sesuai dengan keinginan kita ini anggaplah kayak gini ya guys huruf E nya dan ini kalau kita susun dia cantik banget jadi kata love l o v e guys kucing aku aja suka banget loh guys dia penasaran gitu Pengen main sama mainan ini terus. Kalau kita mau kreasikan, dia jadi bentuk yang lebih panjang gitu, tinggal kita sambung-sambungin aja mainan satu dengan mainan yang lainnya, kayak gini ya, guys. Ini mau aku pendekin dulu biar kelihatan di kamera. Ini bentuknya kayak ulat, enggak sih, menurut kalian? Ini guys, tinggal kita sambungin aja kayak gini. Jadi, dia kayak jadi panjang terus, warnanya juga warna-warni gitu, loh, guys. Tuh, ini udah aku sambung kayak gini. Dan kalau ditarik, ini pastinya bakal panjang banget, sih. Oke okay guys, kalau begitu sekarang aku mau kecilin dulu semuanya ya guys, ke bentuk semula. Karena abis ini aku mau ngajak kalian untuk bikin aneka bentuk huruf gitu dari mainan ini. Tapi sebelum itu aku mau tunjukin ke kalian warna atau mode-mode lampu yang ada pada mainan ini. Jadi dia tuh ada tiga mode gitu guys. Ada mode diam, jadi lampunya tuh nggak kedip sama sekali. Terus ada mode kedip-kedip cepat gitu. Terus yang terakhir ada mode kedip tapi agak lambat gitu, guys. Dan di sini Anabul aku terus gangguin aku yang lagi bikin video karena dia penasaran banget sama mainan ini. Jadi kalau kalian nggak punya, anak atau nggak punya adik, kalian bisa beliin ini buat kucing kalian di rumah. Oke, okay guys. Ini ya, guys. Sudah aku nyalain semua lampunya dan juga semua modenya jadi dia kayak gini tuh guys bagus banget kan apalagi kalau di tempat gelap kayak gini nyala lampunya jadi terang banget jadi kalau kalian mau main ini pastinya mainnya waktu malam hari aja ya guys biar lebih bagus nah di sini anak bul aku udah berhasil ngambil satu mainan guys dan dia mainin kayak gini ini aku ambil mainannya dia malah seneng banget guys dikira mau diajak main Oke deh kita biarin aja dia main satu ya guys gak apa-apa. Oke sekarang biar mainan ini tidak membosankan dan lebih bermanfaat kita bisa kreasikan ini untuk menjadi bahan mainan sambil belajar. Jadi di sini kita akan coba buat huruf-huruf gitu dari mainan ini. Oke pertama kita akan nyalakan dulu lampunya ya guys biar lebih menarik. Membuatkan mainnya tuh malam hari biar lampunya jadi lebih bagus dan lebih kelihatan ini udah aku panjangin kayak gini ini kita cuma butuh satu aja ya guys dari ini kalian bisa bentuk apa aja sesuai dengan keinginan kalian ini bisa kita putar-putar kayak gini tuh guys udah kayak ulat bulu dan kita bisa kecilin lagi kayak gini Oke deh langsung aja ya guys Sekarang aku mau bentuk Ini menjadi huruf A Jadi kita tinggal bentuk aja kayak gini guys Bentar ya Ini aku lagi bentuk huruf A loh guys Kayak gini gak sih Menurut kalian Ini aku bentuknya kayak huruf A yang kayak gini loh guys Atau mungkin huruf A nya lebih bagus kayak gini ya guys Menurut kalian yang lebih cocok jadi huruf A yang mana? Yang tadi atau yang sekarang? Komen di bawah ya. Atau kalau kayak gini gimana guys? Huruf A juga kan? Kayak huruf A kecil gitu loh guys. Ya terserah kalian dia mau pilih yang mana sesuka kalian huruf A nya. Terus selanjutnya kita akan bentuk menjadi huruf B. Ini gampang banget tuh tinggal kita gini aja. Jadi deh huruf B. Atau kalau mau kita bentuk jadi huruf B besar ini tinggal kita tarik terus kita lengkungin kayak gini guys pokoknya bunda-bunda yang punya anak ayo ajak anaknya main sambil belajar huruf atau kakak yang punya adik yuk ada ajak adiknya main biar lebih seru sekarang kita bentuk huruf C kayak gini ya guys ini gampang banget sih huruf C nya cuma kayak gini aja terus kita bentuk huruf D ini kita buat d kecil dulu, kayak gini ya guys. Terus ini d besar huruf e, huruf f, huruf g, huruf g kecil huruf h, huruf i, huruf j, huruf k. huruf L, huruf M, huruf N, huruf O, huruf P, huruf Q. Q. nya kayak gini ya guys. Terus huruf R, huruf R-nya kayak gini ya guys. Habis itu huruf S, ini gampang banget. Nah itu huruf T. Ini T-nya bentuknya kayak gini aja, guys. Huruf U gampang banget. Huruf P gampang juga. Terus huruf W. Kayak M terbalik. Terus huruf X. Untuk yang X kita butuh dua, ya, guys. Ini huruf X. Dan sekarang huruf Y kayak gini terus yang terakhir huruf Z tuh guys gampang banget kan jadi kita bisa bermain sambil belajar seru banget kan pastinya bisa kalian ikuti di rumah kalau kalian punya cara main ini yang lebih seru komen di bawah ya Oke, okay guys. Segini aja ya review kita kali ini. Kalau kalian punya mainan lain yang mau aku review, komen aja di bawah, dan pastikan udah klik tombol like dan juga subscribe. Thanks for watching. See you on next video. Love you guys.